Mog bagir hélaf, Mogor hélaf, onora abas tuló na, onora bordaror hañsat zo na, endilla abas tulíyore, onora bordaror hañsat zo, Moge dore bout dure zaiboi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí acá gorí de onora bekkún bála asó, alhamdulillah, añí bála así. Toi aijja ekkán beci zoruri hotá loi añí házir óiyi. Toi onora hoi faro kemp situation ze asé beci hóraf ói ói aiyér. Toi kemp situation, kempor babute hóraf ar bálai, añárar koumor bútore, añárar Rohingyar bútore, añára cánti gorí bekkúne mili zuli tái faille añára cánti. Toi híyanolla bóli añárar zedún Rohingya koum ókkol asé, bekkúne ettefakor sáte, añára jozbair sáte bekkúne ettefak gorí asé, honó uzon nodi, honó fozzat toiyar nogorí, kempgánore añára cánti rakíyum. Añárar dec no yián, yián foriyar dec. Añára foriyar decór mazé hoziya fozzat hín gorí añárattú honó laf nái. Añára ze hísafor mani karwai ókkol gorír, héndilla karwai hín zodi añára Bormat goittóm bóli, añárattú aziya eçe aná foittó. Aziya añárattún, añárar dec sári, añárar woton sári, aziya añárattú eçe foriyar tole tole añárattú zulum hána foittó. Ín añára kiyólla háitte, añárattú añárar bútore gairoti nái de, híyanolla bóli añára edún duk faidde. Aziya añárattú añárar bútore gairoti táito bóli añárattú edún duk fana foittó. Ere maincé ze hísafor gorér, ze hísafor abas ókkol der, hín zodi añára Bormat ditom, hín zodi añárar Arkanot ditom, añárar hók, añárar right, añárattún zalem kúni Moge hári loi no faittó. Onora hoi faro Busidongor mazé ze zulum gín gorí fara git di, oin dóra di, háñttan foijjonto rekko fura diyóre ze zulum gín goijjé, háñssotor uore manúic mari felaiyé, e manúic hínor hélaf añára ere kemor mazé de 10 lak, 12 lak manúic así de, honikka abas tullí de hén nái, honikka karwai goijjé de hén nái. Añárattú gairot táito bóli, añára rastat lami, añára agagura, añárar koumoré zulum gorédde, hínor hélaf añára abas tultám, kintu añárattú gairot nái. Aziya cóñço moñço fudún asu hasu giya loiyóre zasé, óiya no óiya uitar hélaf uitar loi zasé, koumoré koume furaibolla bóli, koumoré koume zasé finic goríbolla bóli, añára ezonor hélaf, ek báiyor hélaf, ek báiye añárar dhoóñr dhoóñr uzor dir, zalem kúni Mogor hélaf no, koumor hélaf koume añára ham gorí zair. Toi híyanolla bóli, añárattú Allar Rosul maniyóre zasé, añárar gairotire añára félai nodi, añárare zulum goijjé de hone, añárare 2017-ot, 2024-or mazé Amfam jenosaid goijjé de, e kúni Moge 1942, 1975 aictó, hoóñttu zulum gorí gorí aiyé de kúni Mogor hélaf añára ká aijjó ham gorí nofarir, aijjó añára ká boi táikki. Añára ká ek báire ek báire añára kiyólla kalar banaidde, híyan onora sinta goró na, ek báire ek bái kiyólla añára kalar banaidde. Onora yiántu ekkán beci arjent, onora hoi faro Zubair hoi uggúa fua kemp 9-10-or mazé táke, beci koumor loi bála gorí táke de, híba óilde Bormar kuñr hálir, híbaye koumor cánti baze, híbaye koumoré hétaf goríbolla, koumoré zulum goríbolla híbaye nosá, híbar hélaf bout maincé ducmon ókkol zasé, íba folana, íba hóraf manúic, íba eén gorér, folana gorér, eén hoi hoi karwai gorí gorí midiya midiya upload ókkol gorédde, héndilla bout asé. Añárattú hín bondo gorá foribó. Añárattú ek abas loiyóre, añárattú yián asé de, Mog bagir átottún keéngorí añárar woton añárar bukot aníyum, añárar right añárar bukot aníyum. Yián be añárar moksud, añárar moksud yián no, koumoré koume kilin gorón, yián añárar moksud no, añárar moksud yián Arkanor mazé keéngorí zaiyum, añárar woton, añárar Arkan keéngorí faiyum, yián óilde añárar moksud. Onora yián hoi faro, kessú kessú social midiyar mazé, kessú kessú niusor mazé Mog bagire koum beser, Mog bagire eén gorér, besa kina gorér. Allahi kosom, híyan zasé rong, híyan zasé no, híyan zasé fek, híyan zasé fek, bul information, maincóre zasé bua gola di, maincóre bairas gola di, fura koumoré zasé kemor mazé fozzat toiyar goríbolla zasé, kessú kessú koumor goddar ókkol zasé, iín zasé uskani dedde. Iín zasé bul, añár Rohingya koumoré añí hoóidde, onoráttu sinta gorá noforibó, onorá cánti bafe gúm zo, onorár honó hóti nuaibó, onorá cánti bafe gúm zo, onorár gúm háram gorá noforibó. Ze bairas gín fura koumor muúntu golai der, híin zasé bua, híin zasé rong, onorá yiántu hoddin hoi faro, ere kemor mazé Mog bagi golire eén folana gorér, osana gorér, duniyar mazé etto juta hotá honikka hoi nofaré, nizor koum ói, nizor koumor zolom óiyoré, endilla juta hotá hoi, koumoré bairas gola di, koumoré duk fabar de, ekdin Allar hañsé juab diya foribó. Onorá yián hoi faro né, Mog bagire manúic besedde no, Mog bagire kessú gorédde no. Arekkán hotá, fuain kidnaping goré, fuain dóre, fuain dóri loi zargói, hén no, iín zasé bul, iín zasé bua information. Eddúr hoiyóre, Kemor mazé eddúr, eddúr añárar koumor ektivist ókkole eddúr faisala diyé dé, kemor añárar yut ókkol, añárar nojuwan ókkol asé, hítara bekkúne ettefak boni asé, Mog bage átottún keéngorí añárar woton loiyum, keéngorí añárar dec loiyum, híyanor mocuwara diyé dé, ar kessú hono kidnaping, hono kessú goríbolla, héndilla hono mocuwara no dé, cúdu añárar right olla, añárar hók olla. Añárare zulum goijjé dé Moge, zibá Memir Mu asé, híba Mog, zibá Beha Mu asé, híba Mog, zibá Arkan Plain-or, zibá boicomik, mani zibá militarir bodda asé, Arkan Plain-or mazé, híba Mog, zibá fulicor sekka Mu asé, híba Mog, híine mili zuli gorí amfa añárare 2017 lóti, 1942, 1970 ancto lóti, añárare zulum gorí gorí aiccé dé, hí Moge, hí Mogor hélaf añárattú ham gorá foribó dé, hí Moge zulum goijjé dé añárare, añárare Bormaye, sóiyi Bormaye zulum añárare no goré, ín gorá baire hono goilleyó, hín gorá baire Moge, Moge oya no oya, gola diyo daktor emong, Uratu, hín zasé Mogor bodda bodda ektivist ókkol, gorur daktor asé, hín zasé ektivist ókkol, Mogor ektivist ókkol, híine goijjé dé añárare zulum, Bormare cíkadi cíkadi oya no oya, zulum gorá baire hín bekkún kuni Moge, yíanolla bóli kuni Moge, hondilla hoiyé dé yían añára hoi farir né, kuni Mogottú sual goijjé thaimor mazé, tuáñra Arkan Valley Rohingya asé né, hín tuáñra ki goríba? Ítara hoiyé dé ki Rohingya asé dé híinore añára kessú no goríyum, ítarare aníyum, ítarattú fitkiya dita foribó, ítarattú test dita foribó. Añára Ediyar ói, añára Arkan decor ói, añárattú fitkiya dita foré, añárattú test diyé, mani táka foré, hé? Yían gairot goró, tuáñra yían gairot goró na. Kiyólla koume koume fózza toiyar gorí, kemor mazé urustul kiyólla goródde. Onora urustul no goríyore, Mog bagir hélaf, Mogor hélaf, onora abas tuló na. Onora bordaror hañsat zo na, endilla abas tulíyore. Onora bordaror hañsat zo, Moge dore bout dure zaiboi. Onora ze koume koume fuain kidnaping gorer hoi, fuain besor hoi, kessú zalim ókkol duha gola diyore zasé. Onorar matár mazé bairas gola di, onorar gúm háram goijjé dé, onorar balai goredde no. Ín koumor zollat ókkole onora fura koumore dóngco goríbolla, fura koumor right zasé faibar rastar mazé, right ore zasé añárar good chance, yíanore faibar rastar mazé koumor goddar ókkole zasé yían goredde. Onora yían kiyal raikkó, añárar right, añárar chance, yían añára hárabolla no sai, añára honó októr mazé añárar woton, añárar right, añára eri dibolla no sai, añárar dec Arkan dec, añára Arkanor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.